My people, wahala don burst for Yul Edochie head. One thing wey be say some online people dey notice for this Yul Edochie be say e like notice me, take it or leave it. E like bring something come make the amebo talk. And una no go fit blame the amebo people, people like me, say we dey talk the matter. No. Because na him dey carry am dey come out outside. Na him no want make the matter pipe low. Because if he no dey post, people no go see the one wey dem go dey talk. My correct, correct people. So he don come out outside, come begin dey talk and say e good make man dey happy for where man dey. Say most men dey dey depressed, but dem no dey look those side. Dem dey always dey think say na women na im dey dey depressed for their husband's house. E say men too dey depressed, my correct, correct people. Say so it's better you do something wey be say e go make you dey happy, or go meet somebody wey be say e dey give you happiness. My correct, correct people, as e dey play, na so I take dey talk am. Online people, some of them come begin dey beat May for the comment section, say May no wish Yul Edochie happy birthday, say the thing no good. Yes, say e suppose to wish him happy birthday no matter how. Based on say, even though say she no gree again, she no wan marry Yul Edochie again because of Judy Austin. But because of say children don dey involved, say e suppose to wish am happy birthday. Say that one no mean. Say, but the way wey May no take wish Yul Edochie happy birthday, say the thing no good. Most people come dey comment am for comment section. Una know say this Yul Edochie, my correct, correct people, I first talk am for my previous video, say he wan find the way wey e go take push all the blames go give our beautiful Queen May, because he know say online people dey against am and wetin he do to our Queen May. So na him just dey find. So when he come come out outside, come begin dey let online in-laws dey know say you need to do wetin go make you happy. No be say maybe you come house, you go see woman face wey be say una two dey the same house, the face sef go dey tell you say run go back from to where you dey come from o. Hey, my correct, correct people, we no dey go their house dey go dey pick news o. Na wetin we see online, na we go carry come here, come dey talk am kwere kwere. So as the matter come dey play, wey come dey talk say e good make man dey the position, the place wey e be say e go make am dey dey happy, dey jollification. As e post that video, my correct, correct people, na our Queen May come post this one. I go read am, eh? So una go read am by una sef, and I go put am for here. Make no be like say na we dey lie. So my correct, correct people, no be small thing. As Yul Edochie dey talk say, ah, he need happiness. That's why he follow Judy Austin. He come talk am, talk am, talk am. So our beautiful Queen May don see am. Na she come carry, come come her page, come write am say, count your blessings, be happy but never hurt others in the process. Stay positive, breathe, trust in God and see what happens. My correct, correct people, na him be wetin our beautiful Queen May write. Una go look this matter, my correct, correct people. We go leave am, I go leave am for una wey be online people to judge. For people to dey tell our beautiful Queen May say she no wish her husband happy birthday, for me, I no think say that thing dey right. Because if you look road where their two don dey pass dey come, the place dey very far, number one. And number two, she no put am for mind say Yul Edochie go fit do her the way wey e do her so. So the thing still dey her like say na shock, or maybe she dey dream. Una understand? Okay, wetin some kind people dey try to talk say, if your husband cheat on you, make you come out outside, make you come dey celebrate the man. Me, I no understand o, because this matter, as I dey talk am before, e get K-leg. You no go fit come tell person wey dem beat say make she no cry. She need time to heal. She need time to put things in order before she go come let go or not. When Yul Edochie dey celebrate birthday, Judy Austin run come out outside, come shower praises on him. So wetin dey call am? Our beautiful Queen May, She no do am. But for me, I no dey talk say wetin she do, say e dey right or she no dey right. But for me, I dey talk am say, you no go fit beat somebody, beat her well well. You go say make she no cry, my correct correct people. No. She must cry. If na you dey do, you wey dey go comment am like that. If na you, you don spend your own life with your husband. The time when una dey small small, na una take know each other. Una don drink garri without sugar. E don promise you heaven and earth, and later e come come back put pepper for your eye. You wey dey comment am, if na you, you go come out come dey praise that man. Shey you go need time to heal? Make una dey talk things how the things dey happen. We no dey pray say make these two people make their hearts break o. We still dey pray say make God touch our beautiful Queen May heart, make she still forgive. This don already talk am say she don forgive, but she no wan marry again. We still dey pray say make God still touch her heart. If she wan go back to the marriage, make she still go back to the marriage. But for online people go come dey come out outside, come dey talk say no, say she no do am well. She suppose to wish her husband happy birthday. I no see that side to be like say the thing dey okay, because if na you, sister, your husband wey una two don dey live for how many years put pepper for your eye, you come come out outside instantly dey celebrate your husband. Sister, talk truth. Sister, talk truth. You no go come out. So for you, for una to go dey beat Queen May for comment section, e no dey right, because no be say maybe our Queen May no born for Yul Edochie, we come dey talk am say maybe na because of children wey e want. No, born girl, she born boys. What are you looking for again? My correct correct people, this matter, make una no blame me o, but how e dey do me for mind say if na me dey the position, I no go forgive that man o, fast, instantly like that. Maybe e fit take me 2 years to forgive am, maybe before that 2 years he don move on. But in that moment wey that thing dey happen, I no go forgive am, because why? You suffer for the man. Aunty, talk truth. E get men wey be say women dey suffer for, like we go pipe low, wey e no dey, e go dey tell us say if the thing dey, im go provide am. If the thing dey, im go make us proud. We go come chop all the suffer. And when we dey waka for outside o, jejeje, we still dey see fine fine guys wey be say e dey call us o, aunty, talk truth, eh? But we go say no, say na this one we wan just stay. After we don bear all the things, men dey park cars, dey tell us say, "Come, we like you," we no go go. Hey. So after those things now, my correct correct people, the man wey you stay with, you come born, he come finally come get money, raise money, come marry you. One name, come marry you. Mo we dey talk truth o. So after he marry you finish, later you don born children for am, pass through pains, sleepless nights, dey pray for am. He come go carry another woman come. My sister, if na you, the man come dey celebrate birthday, you come dey celebrate am. Mo una dey talk truth, eh? Naija, some of una, mo una dey talk truth. Mo una no just dey look the winning party, just dey talk am. Mo una dey talk truth. Now say make I come here, come talk, my correct correct people. I know say this thing go vex some people, but the way wey e dey me, say if na me, I no go forgive that man instantly. And the woman wey you come even go bring come na she na you come dey follow all the time. Na she you come dey talk say na she be this one, na she be the ijele one. If na you, aunty, how e go do you for mind? Make we dey talk truth o. Ka anyị na-ekwu eziokwu o, maka eziokwu bụkwa ndụ o. Make we dey talk truth.